Jadi, a nan ka kami tiru sudah rayo ko, Pak Ustaz? Ulek bulu. Ulek bulu jahek tu, Ustaz, iyo. Tapi nyo bisa barubah. Kan urang taruih nyo pantak dek ulek bulu ko. Masuak ka dalam dagiang mah, Pak. Diagiah minyak angin, tambah anguih-anguih. Tapi nyo sadar, "Ya Allah, ambo sabananyo ndak jahek, tapi ambo dek tapijak dek urang, masuak bulu ambo ka jangeknyo, gatanyo, ya Allah, sakik ka jantuang tu, ya Allah. Kalau co iko tu jadi urang zalim ambo, jadi ulek zalim. Ya Allah, ambo ingin barubah." Nyo kabul dek Allah, kalua aia ludah. Aia ludah tu babanang-banang, nyo pintal jo tanduak. Tiok ari nyo pintal. Tabantuaklah kapompong. Balubang di bawah. Hanyo masuak ka dalam. Tu instruksinyo tu dari Allah. Setelah masuak kapompong tu nyo, Pak, ndak 30 hari, 40 hari, labiah lamo dari awak. Ka rumah bini tuo nyo ndak pulang, ka rumah bini baru ndak pulang. Iyo kan? Inyo aniang sadalam kapompong tu. Lah sampai 40 hari kaluanyo, baansua-ansua kaluanyo tu, Pak. Lamahnyo tu, lamah. Tapi nyo kalua tu baransua-ransua nyo basayok. Basayok, basayok, basayok. Akhianyo nyo tabang. Lai bantuak ulek bulu nyo lai. Lah barubah jadi ramo-ramo. Jadi pantun dek urang manangahan siriah baralek. Ramo-ramo sayoknyo balang. Kan sayoknyo bintiak-bintiak, rancak lai bakilek tu. Ado tu bantuak biludu, Pak. Ndak ado sakik awak dinyo tu lai. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, banyaknyo 44, rauknyo ka bungo juo. Indah carano bukan kapalang, badalam konjang kanso balariak, talatak di ruang tangah, barisi siriah salangkoknyo. Sampiran pantunnyo tadi di sampiang ramo-ramo tu rancak, aluih rancak dipandang mato, karajonyo rancak lo sudah tu. Manga? Mamindahan bibit bungo jantan ka bungo batino. Bungo ko kan samo jo awak tu, ado nan jantan, ado nan batino. Kalau awak kan diagiah dek Allah pandai bajalan, bisa manuruik pacar tu. Kalau bungo ndak, ciek tumbuah di ujuang gurun, ciek tumbuah di padang baru. Cinta mereka bersemi, tapi tertahan. Ah, inggoklah ramo-ramo tadi di bungo jantan dengan takdir Allah. Lakek bibitnyo, painyo ka padang baru. Inggok di bungo batino, maka nikahlah bunga tadi. Terima kasih kupu-kupu, engkau telah menjadi perantara pernikahan kami berdua. Hati kami itu sudah lama terpaut, tapi ndak kesampaian. Ah, karajo ramo-ramo tadi lah sudah jadi ulek, menghubungkan silatur, ndak mamacah karajonyo. Ya kan? Ah, berapa indahnya contoh yang diberikan Allah kepada kita. Ah, itulah nan disabuik dek niniak Katumangguangan, ya kan? Panakiak pisa sarawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Masalah parangai baiak, baguru kito ka ulek bulu, nan barubah jadi ramo. Caronyo baa tadi, masuak suluak nyo 40 ari.